Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün öksürük şurubu, iğne, ilaç, hap kullanmadan öksürük ve balgamı anında yok edecek doğal bir karışım tarifimiz var. Malum kış mevsimindeyiz ve en çok hasta olduğumuz aylardayız. Bu önümüzdeki 3-4 ay içerisinde hemen hemen hepimiz 7'den 70'e maalesef grip oluyoruz. Ve öksürüyoruz. Her ne kadar ilaç da kullansak bir müddet vücudumuz bu hastalıkla savaşmak zorunda kalıyor. Evde hemen kolayca yapabileceğimiz ve herhangi bir yan etkisi olmayan çok güzel bir karışım tarifimiz var. Malzemelerimiz: bir diş sarımsak, bir tane şöyle orta boy bir soğan dilimledim ben. Mor soğan kullanırsanız çok daha güzel faydasını görürsünüz. Bir yemek kaşığı bal, şöyle bir tane limon suyu. Limonun biraz büyüktü, o yüzden biraz fazla çıktı arkadaşlar suyu. Ve bir su bardağı da su kullanacağım. Şöyle küçük bir tenceremizin içerisine bir bardak suyumuzu alıyorum. Ve dilimlediğim soğanı ve bir diş sarımsağı da bırakıp orta ateşte bunları bir güzel kaynatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 15 dakikadan beri kaynıyor. Soğanın ve sarımsağın vitaminleri iyice suya kendini bırakmış durumda. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum ve ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, soğan kürümüzün ilk sıcağı çıktı ve ben diğer iki malzememizi de katıyorum. Bir yemek kaşığı balımız vardı. Onu şöyle katalım. Limon suyumuz vardı. Onu da katıyorum. Şöyle bunu çıkartalım. Ve bir güzel bunları karıştıralım. Karışımımız şu anda hazır. Şöyle bir kupaya süzdürelim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Tam bir kış içeceği. Gerçekten tadı da çok güzel. Ama bunu günlük yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani bugün yaptınız diyelim, yarına bırakmayın. Her gün taze bir şekilde yapın ve kullanın. Bu karışımı gün içerisinde istediğiniz saatlerde ve öğünlerde tüketebilirsiniz. 2 yaş üzeri herkes kullanabilir. Yetişkinlerde aç veya tok fark etmez ama çocuklarda mutlaka tok karnı olsun arkadaşlar. Çünkü çocukların midesi tabii ki biraz daha hassas olduğu için tok karnına kullanın. Birkaç kullanımdan sonra öksürük ve balgamın kesildiğini fark edeceksiniz. Bugünkü tarifimiz bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.